a zot? Alor, ena plizier fason, li kav join nou group, li pou trouv mwa ou Arvin, donk kominik ar nou. Sinon, mwa, mo kav donn mo nimero isi, donk apre Arvin kav donn so nimero, donk mwa se 5741 0436. Wi. Donk, enn dimoun kav telefonn mwa direkteman, Samuel Kariapin, li rod mwa lor Facebook. Donk, nou zwenab lor Messenger, nou zwenab lor WhatsApp, nou zwenab lor telefonn. Donk, si to permet mwa, mo redonn mo nimero, donk 5741 0436. Enn dimoun kav telefonn, oubien swa mwa, swa Arvin, pou li kav dir nou kouma li pe anvi ede, e lerla nou organize. Ok. E to ena enn ti mo pou dir ankor lor kouma lockdown pe pase Moris, setadir sa problem ki dimoun pe gagne la, kouma kapav regle sa? Kouma to dir o debi, bon, ena dimoun ki pe viv sa lockdown la bien, li trankil lakaz, li pe konfine, li o so lakaz trankil, li ena so manze, so bwar, me ena dimoun ki li pena manze mem pou li met lor latab tanto. Ena dimoun, ena zanfan, ti baba fek ne, nou ena bann ka kouma, ena bann madam ki pe akouse aktielman la, donk kan zot pe akouse, apre sa, zot pena okenn led ki pe vini apre. Setadir, zot pa kone kouma pou gagn linz ti baba, kouma zot pou gagn, anfin, tou bann zafer ki neseser pou ti baba la. Ena bann dimoun ki ena bann ti zanfan 2 an, 3 an, 4 an, 5 an ki zot pa kone, zot pe plore ar mwa lor telefonn, mo pena manze, misie, pou nouri mo bann zanfan, kouma mo pou fer? Donk, lasolision pou sa, se ki nou propoz tou dimoun vinn ver nou. Nou, nou pou fer travay la, parski, bon, se pa tou dimoun ki pou, nou pa pou kapav fer tou dimoun sorti dan pei al ed dimoun. Li pa posib dan sa period konfinnman la. Me zot kapav pas par nou ki pe deza bouze lor leterin, zot kontakte nou, zot dir nou kouma zot anvi ede, ke se swa an larzan, ke se swa an provizion, ke se swa zot pe anvi donn enn ti pin pou nou kapav telefonn bann dimoun, e donn enn ti kit lesans. Donk, ena enn milion fason zot kapav ed nou pou nou kapav ed nou, lerla nou kapav ed bann dimoun la. Ok, ok, mersi boukou. Mo fer Arvin rekoz enn ti mo ankor. Mersi. Bien sûr. E, Arvin, wi, Manish. Explik nou enpe. Parski mo trouve ki bann gran konpagni, se pa nou fer enn pe sponsor, tousala. Me ena enn mesaz pou bann konpagni parey la, kouma zot kapav anver zot ede? Ah wi, wi, absoliman. Mo ti pou demann zot kouma Mario Guillot de Fort Plain fer, be linn trouve ki nou pe fer, linn trouve ki nou lor terin, nou pe ed dimoun, e linn propoz so led, e mo ti pou ankouraz bann lezot konpagni, anfet, zwenn nou, donn nou enn koudmin, d'une façon ou d'une autre, pou ed sa bann dimoun la. E mo ti teni a explike ki apepre, li kout apepre 300 a 400 roupi, depandan kantite larzan ki nou ena, par pak ki nou al delivre a enn dimoun. Donk, imazine. E sa, li depan fami, hein. Li depan fami, la, bann gran fami, kot li pe kapav ziska 200 roupi osi. Exactement. E donk, imazine, nou met li enn sif 300 roupi, e nou pe delivre sa a 30 fami par zour. Imazine komie kas li pe fer, li fer enn som enorm. Donk, nou bien bizin led pou ed dimoun, sinon, me nou fer le mie ki nou kapav, me ti pou meyer si, ti pou bon si bann dimoun solidarize e donn nou enn ti koudmin lor la, pou nou ed bann lezot. Vwala. E la, pou le moman, se pe tir kas zot prop fon. O debi, nou ti pe fer sa, wi. Nou ti pe tir kas dan nou prop kont, me finalman, sa inn kout enn fortinn. Fransman, ena kou nou pe sorti, li pe kout 10 000 roupi par zour, si to kont lesans, si to kont provizion, si to kont telefonn, et cetera, li kout twa 10 000 pase par zour. Donk, nou fer sa pandan enn tigit letan, me apre nou realize, be, nou bidze osi pe defonse, donk, nou koumans demann led dimoun, et cetera. E nou pe debrouye o mie ki nou kapav, anfet. Me, ankor enn fwa, nou pa pou kapav fer nanye si nou pena fon, anfet. Donk, vwala. Dakor. Dakor. E la, ti ena enn mesaz pou, enn mesaz pou laform morisien mem, dizon. Wi, bien sir, mo ti pou dir zot, pran zot prosin tigit. Kouma mo ti pe dir o debi, li fasil pou nou get noumem, et cetera. Me si zot ena enn zafer anplis, si zot ena enn ti larzan anplis ki zot panse, pe inport kantite, li kapav ena dimoun, mo bien touse, mo remarke bann dimoun pa ris, pa nanye, me zot donn enn ti, demann, mo donn enn ti 200 roupi al ed dimoun. Ena kou mo refize tou, parski vremem, mo ti ede mo pos, parski lezot dimoun la, zot bien pov, et cetera. Me, wi, me ena dimoun inn mari ed nou, mem bann kamarad pros, zot pa'nn ezite pou met lame dan lapat, met lame dan pos e ed bann dimoun la pou labonn koz, kwa. E zot pans enn tigit zot prosin ki, nou, nou korek, wi, me si zot ena enn ti lamone anplis, zot ena enn ti provizion, et cetera anplis, ki zot panse zot kapav ed dimoun, feel free. Imin, nou tou imin, nou tou dimoun, e mo panse sa pou fer zot plezir, sa pou fer nou tou dimoun plezir si zot kapav ed enn dimoun, met enn sourir dan vizaz enn zanfan, parski pa ena zis bann adilt, ena boukou zanfan osi, bann tipti zanfan pe mor san, pe res san manze dan enn zour, e se pa nice, kwa. Donk, vwala. Ok. Ok, mersi boukou. Je t'en prie, Manish. E wi, Samuel? Alor, mwa, seki mo ti pou dir, se ki ena fwa, bann dimoun panse ki li difisil, koumadir, se dir, be kouma nou pou ede, nou pa kapav fer nanye nou kot nou. Ofet, boukou dimoun pa realize ki ena fwa, si nou get bien dan nou bann provizion, nou ena enn ti zafer anplis, enn ti gro pwa, sardinn, ninport kwa, enn ti lafarinn anplis ki nou kapav partaze. Ena fwa, lor nou kont an bank, nou gagn nou lape, nou korek. Nou kalkile ki mem enn ti 200 roupi, enn ti 300 roupi, li fer enn sanzman dan sa pei la, ofet. Parski etan nou pou azout, si tou dimoun partisipe, kouma mo ti pe dir Alvin lot fwa la, si sak Morisien ti met 1 roupi, li fer kanmem par milion. Donk, si koumadir sak dimoun ki pe kapav fer kiksoz, li pe kapav donn nou enn ti 100 roupi, enn ti 200 roupi dan so kas, be nou pe kapav, etan nou azout sa la, ed mari boukou fami, ofet. Exakteman, parski momem, mo trouve dan paz mo pei mem, gagn boukou dimoun anvi led, se dir mwa ki pena manze, sa la kouma kapav ede. Se ki to kapav konsider mwa pou fer sa bann dimoun la, kouma mo kapav diriz zot, kan mo gagn sa bann mesaz la? Ba, tou sinpleman, dir zot join nou paz, apel Ed Nou Prosin. Zot nek ena pou al lor paz la, zot pou trouve, ofet nou met enn bann ti bando, setadir ena sak distrik. To pou gagn Pamplemousses, to pou gagn Port-Louis, to pou gagn sak distrik, dimoun la nek ena met enn ti post, li met so nom, so nimero telefonn, parski nou bizin kontakte li, so ladres. Lerla nou, apre, nou pou repas deryer, nou pou telefonn li, nou pou kone exakteman kot li reste. Nou pou fer le neseser toutswit, deki posib, parski lalis li long, me deki posib, nou pe ariv kot sa dimoun la, nou pou donn li bann zafer ki li bizin pou li kapav debrouye pandan sa konfinnman la. Donk, vwala, an gro, mo konsey tou dimoun pas lor group la avan, parski ena fwa isi, alabaz, seki nou bliye koze isi, seki alabaz, kan nou ti koumans group la, Alvin ek mwa, wi, nou ti pe met lame dan nou pos, nou ti pe fer bann demars, me finn ena osi bann dimoun ki vinn lor nou group. Li finn trouve ki mo ena tel dimoun, bon, fer li res pre kot mwa sa, mo kapav al ed li. Donk, li trouve tel dimoun res Beau Bassin, par exanp, mwa mo res Beau Bassin. Be, mo kapav donn enn tigit lafarinn ar mwa touzour, mo kapav donn enn tigit lanti, kiksoz, pa kwa. Mo al ed sa dimoun la touzour. Apre, lerla pli tar, nou repas deryer, nou gete si dimoun la li pa'nn gagn ase, nou kapav razout enn tigit lor la, nou ed dimoun la, ofet. Donk, ena enn vizibilite lor group la isi. Ena bann dimoun ki, mem avan mem ki nou pase, li'nn gagn letan gete, be sa mo vwazin, li res Curepipe, li res akote mwa, mo kapav ed li. Donk, se meyer solision, anfet, vwala. Dakor. Setadir, la, sa ki mo pe konpran, to pe ankouraz dimoun pli rantre, fer volonter, vinn ed zot. Se sa? Exakteman, wi. Exakteman. E la, exakteman. Parski, wi, sorry, mo koup twa, setadir, nou pa pe dir bann dimoun al lwin, parski pa tou dimoun ki pou kapav permet li al partou, nou, dan nou bann mwayin, nou fer li. Me ena dimoun, li res enn landrwa, li trouve ki so vwazin ki res de pa, mem 10 minit de mars, li ale, 15 minit de mars, li ale, li kapav al ed sa dimoun la, be, ok, li kapav ed li. Deza, sa se premie zafer, se ki le bi di group, sete ki bann dimoun solider ant zot, nou antred nou. E deziem zafer, se ki nou isi, mwa, ena enn record ki mo fer, se tou dimoun ki pe met so post lor nou group, mo pe ramas sa dan enn Excel sheet, mo pe gard enn record, mo konn dimoun la exakteman ki so bezwin, mo kone kot li reste, mo kone kouma pou rediriz led la ver li la. Ok. E zot inn kre sa group la kan exakteman? Donk, kan zot finn kre? Sete o debi di lockdown, mo inn bliye parski, anfet, sete enn konversasion nou ti pe gagne. Alvin, la, dir mwa, be, ena boukou bann soz ki pe fer dipartou, bann dimoun ki pe bizin led. Donk, sete o debi di lockdown, si mo pa tronp mwa, Alvin. Yes, absoliman. Se o debi di lockdown, mo'nn remark sa, kot vremem ti ena mari problem, dimoun pa ti kapav sort ditou. E ler nou kre group la, zisteman. A la va vit, rapid, net, nou get enn kou ki nou kapav fer, nou fer. A la va vit, e seki ti sok nou sa zour la, se ki le mem zour, etan nou poste sa, an lespas de kelke zer, sete enn swar, anfin, mo rapel, sete ver 7 er, 8 er aswar. Mem swar, nou ena pre de 400 dimoun la. E an lespas 3, 4 zour, nou ti depas 1000 dimoun, anfet. E sa, li pe pran bien lanpler. Zot pe pans pou anrezistre group la kan lockdown fini, se sa? Exakteman. Wi, me Exakteman, parski o debi, nou ti pou fer li zis pou lockdown, me apre nou realize ki ena enn gro travay pou fer a Moris konsernan lapovrete, enn mari gro travay. E vi ki nou fer li e ki nou trouve ki nou gagn mari reisit, parski kelkepar, boukou dimoun pa'nn resi fer sa, parski nou resi, erezman, pa kone kouma nou fer li, me nou ena plis ki 500 dimoun a se zour. E nou trouve ki sistem la, li pe marse. Sa sistem ki nou kre, platform la, li pe marse. Donk, nou dir, be, kifer nou pa kontigne? Donk, mo ti pe koze ar Corvin, il y a kelke zour, li dir mwa, be, zafer la pe marse, nou pe kapav ed dimoun, ena ankor boukou povrete dan Moris, be, kifer nou pa kontigne? Se pa zis enn kestion lockdown, mem apre lockdown, pou touzour ena dimoun ki dan lebezwin. Nou pe anvi lager, fight pou sa bann dimoun la, pou ki povrete la, li diminie o maximum dan pei la. Me, mo swet zot bonn sans, zot inn fer enn bon inisiativ. Se enn inisiativ extraordiner, sa ki zot pe fer pou ed dimoun. Mo pa trouv enn zafer, zot bann frontliner mem, nou kapav dir. Me zot bizin kontigne ladan mem, kontigne fonse ladan mem. E mo espere ki zot koumans gagn bann soutien, bann sponsor pou ki zot kapav al pli de lavan ladan. E bravo, bravo pou zot inisiativ. Trouv bann zenn ki pe fer sa, ki pe fer bann inisiativ parey, se enn zafer extraordiner. Boukou dimoun kapav swiv zot mem e inspire avek zot. Se sa. E finn arive, hein, mo finn soke, ou vinn isi 4 er taler. Ofet, ena boukou dimoun ki kontakte mwa, par exanp, dan lenor, nou ena bann ti kamarad kouma Avi Gouday, anfin, kelke personn, ki telefonn nou, ki dir nou, seki zot fer la, li mari inspir nou. E se la ki zot inn join koz la, zot inn join nou, zot inn koumans met lame a lapat zot isi. Donk, kot zot kone dan zot landrwa, zot kapav fer enn parti kiksoz, zot pe travay an kolaborasion avek nou, zot pe fer kiksoz dan zot landrwa. Nou gagn ankor enn kat, sink dimoun par la, deza ki finn fer enn gro travay, anfin, ena boukou plis, me kat, sink la, alor ki kareman kre bann ti lekip dan zot landrwa, ki ena Lawrence Meyepa, ena, anfin, Arvin isi konn enn bann lezot non, kouma dimoun, nou, fransman, mo felisit zot isi, parski nou inspir zot kelkepar, me kelkepar, zot isi, etan zot trouv sa lide la, zot dir, be, nou isi, nou pou partisipe, nou pou join, e mo ankouraz ankor dimoun vini, join nou, kontakte nou, e ansam, linion fer lafors, nou pou kapav fer bann pli gran zafer ankor. E mersi boukou, zot inn vinn ladan. Samuel, eski to ena enn mo pou lapopilasion mem an zeneral, setadir Moris mem, kouma nou kapav sorti ladan, dan tousala, parski lemond dan enn kriz extraordiner. Ki mesaz to ena pou popilasion mem? Mwa, mo mesaz se solidarite. Mo panse ki sel fason pou nou konbat sa bann problem la, se solidarite. Savedir ki ase ki, kouma dir, nou dir, we, ena bann dimoun ki mizer, ena bann dimoun ki korek, et cetera, et cetera. Nou bliye tousala, nou tou imin, nou tou enn sel. Tou dimoun kapav partisipe dan so fason. Savedir, anou sanz nou mindset dan sa pei la. Apartir zordi, tou dimoun li gete, be, mem tou le mwa, enn dimoun li dir, mo met enn ti 100 roupi, enn ti 200 roupi, sa de kote pou bann dimoun ki dan bezwin. Apartir zordi. Donk, mwa, mo pa anvi ki ena enn sanzman mindset. Mo panse ki zis si tou dimoun met sa dan so latet, ki avek 100 roupi, 200 roupi, 300 roupi, mo kapav ed dimoun tou le mwa, be, li fer enn gro sanzman dan sa pei la, e mem o nivo internasional. Me la, nou pe koz pou Moris, me mo panse ki enn gro sanzman pou arive swit a sa, si tou dimoun konpran ki li pa difisil ofer pou ed lezot. Kan nou koumans avek Arvin ek mwa, sete a la va-vit, ofer nou koumans fer enn zafer, nou rod fer enn zafer konkre, e nou soke ki sa ti lide la, li vinn enn zafer otan inpozan, anfet. Donk, mo pe demann tou dimoun, apartir zordi, sanz zot mindset, koumans mazine toulezour, toultan, mo ena enn ti 10 roupi, li pe trene par la, la, mo gard sa, enn ti bwat kondane, mo gard sa, lafin di mwa, mo pou ed enn fami avek sa. tre, tre zoli panse, sa panse mem bien, bien efikas. E mo panse, si tou dimoun ti ena panse parey kouma zot, pei la mem ti pou bouz inpe pli vit. E bravo, bravo ankor enn fwa. Mo dir zot mersi, zot inn vinn prezan dan Mo Pei Show. Me Tom, mersi boukou de lakeyir nou, to'nn met nou an avan. Mo sir gras a sa, nou pou kapav gagn enn ti led e nou gagn enn vizibilite, dimoun kone ki pe deroule, ki nou pe fer, et cetera. Mersi boukou a twa, Manish. Very great job. Mo ti a teni a dir enn sel zafer, silteple. Ena enn garson apel Oumer Milat, ki res Port Louis. Wi. Anfet, mwa mem, mo inspire ar sa garson la. Sapo ba, parski toulezour, li pe fer manze pou bann SDF. Pa bliye sa garson la, li pe fer manze toulezour pou SDF. Insesaman, depi sa lockdown la, petet avan tou, li ti pe fer sa, me inkrwayab, enn travay inkrwayab. Toulezour, li pe ed dimoun, li pe fer manze so pou ed bann dimoun ki pena lakaz, ki pena nanye, ki pena larzan, ki pena nanye dan Port Louis. Donk, sapo ba Oumer, li osi pe fer enn travay remarkab. E osi, biensir, Avi Gouday. Avi Gouday, Elena Rioux. Elena Rioux, wi. Li osi pe fer enn travay remarkab, li pe ed bann dimoun mari vit tou. Donk, mersi a zot, mersi a la grande équipe, kwa. Anfin, ena boukou, ena Anuradha Pouvan, ena vreman boukou dimoun ki, wi, wi, kan mem de trwa non, me sapo ba tou sa bann dimoun ki pe partisipe dan sa koz la. Ok, ok, mersi. E la, lockdown inn kontigne ziska 1er zin. Tou dimoun bizin kontigne pran prekosion, res lakaz, met zot legan, fer social distancing, se koumsa ki nou pou kapav sorti ladan. Si nou pa pran prekosion, nou pou retourn parey, lekonomi pou re katastrofik. So bizin ekoute, vinn bann dimoun bien, bien, ekout bien tou bann konsey, se koumsa ki nou pou kapav sorti. E mo dir Arvin ek Samuel, tre gran mersi, zot prezan dan Mo Pei Talk. E ninport ki dimoun, sa ki anvi prezan dan le deba, dan nou emision, zot kapav kontakte lor paz oubien lor WhatsApp. Nou pou pran kontak avek zot e zot kapav vini, zot kapav koz inpe. E mersi boukou. Zot kapav share sa live la pou nou gagn inpe pli boukou vizibilite. E mersi, mersi Samuel, mersi Arvin. Mersi Manish. Ok, ok, mersi boukou. Mersi Manish. Mersi boukou. Ale, bye. Bye bye. Ale, bye bye.